Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Julai 2017 buidbaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee Aikkafot foóñsi baade Aikkafor hókumot loi dola óiye. Bormar dórmosara koumor sordar Thor Uratu age age soler Miss Yanghee Lee ehón Mongdu foijjonto foóñiccé goi. Mongdur uttore Satkainna farat militarir dhai uggúa aiyare goillil zibáye aijja Ruáingga ókkol aza gorédde ítarare cek gorí maradóra goijjé. Mongdur uttore Cílhali kempongot aijja binnalottú militarir dhai uggúa goli baade Ruáingga ókkolore góttu niyalai niyalai cek gorí baade iskulot buwá raikké. Arkanot WFP ttu soil modot gorédde híinore doiya zimmadar ókkole hózom gorí féler, mustahek zetará asé ítarare nodi. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee Bormat foóñsi baade Arkanor mazé aiccé. Arkanot aái baade Arkanor hókumot loi boiyare solla mocwara goijjé. Héçe foila cúrut yar agottú loti solodde cóppurur mamala ókkol híinore hotá tuli solla mocwara goijjé. Ar cóppurure tijaroti zaga banaibálla hoóilde hían, ar cóppurut asé dé IDP kemor mazé manúic ókkol hítaralla hotábattára hoiyé dé híin tarár munaseb óile goríbo dé híano Miss Yanghee Lee ye hoiyé. Ar Arkanor mazé Mongdut, Busdongot ar Aikkafot IDP kemor mazé hár zagar mazé duk fadde insán ókkolore modot goríbar hotábattára yó hoiyé. Híya baade Busdong foijjonto aibár asé dé yíano mitinor mazé hoiyé. Bormat asé dé zalemor sordar dórmosara koumor Thor Uratu ehón Mongdu foijjonto foóñiccé goi. Goto hailla Aikkafor mazé accíl. Ar UN or hás namainda Miss Yanghee Lee ze zaga ókkolor mazé foóñser, zaga híinor mazé age age fosad goríbar dawot loiyaré foóñser. Goto hailla Aikkafor mazé beca beci Mog ókkol dola gorí baade Miss Yanghee Lee r hélaf rastar mazé niyoliyaré hórtal ókkol goijjé. Iín beggúlun Bormar zalem militariye arekbar zalem Thor ókkolor ata militari banaiyaré estemal gorédde. Ar hás gorí e bosóror bútore duibar foijjonto Thor Uratu Arkanor mazé hás gorí Mongdu, Busdong, Aikkaf, Cóppuru zaga híinor mazé aái aiyaré fosad ókkol banai dé. Yar agottú aiccé dé zetobar hétobar ódode fosad ókkol óiye, ehóno arekbar aiccé dé híanolla hás gorí Ruáingga ókkole beca beci dhoradde hían tamam Ruáingga ókkolore zanaiyé. Mongdur uttore Satkainna farat giyé dé raitta militarir dhai uggúa aiyare Satkainna farat dháke asé dé Sakfara iskulor mazé boi accíl. Aijja binná óiye dé tunor mazé Cáf bazarot bazar zadde Ruáingga ókkolore rastattú dóri dóri beca beci maradóra goijjé ar fottí ekzonore sek goijjé. Ar hítara aiyédde thaimor mazé Cáf bazaror bazaror bútore goli tíail dé woktor mazé bazaror zigeng hámitore dhaikké, dhaki baade tokgorí thiañ lak thiañ de, zodi no dos de óile garit uthgái héng hoiyaré dómki di thiañ lak thiañ loiyé. Arekbar ítara ehón Satkainna fara Garator Bil zaga híinor mazé aiyaré setel ói táikke, ziyanolla Ruáingga ókkol aza gorí no farer. Ar hás gorí hí militari ailé honó kosuri sára Ruáingga ókkolore maradóra goré, híya baade dóri loi zagói. Aró beca beci zulum goré dé híanolla buliyaré ehón hé elakat asé dé Ruáingga ókkol beca beci dhoradde yían zanaiyé. Mongdur uttore Cílhalit kempongot aijja binná fójoror baade loti militarir dhai uggúa aiyaré Ruáingga farar bútore goliyaré góror bútore goli fottí ekzonore sek goijjé. Sek gorí baade maiyafuain morotfuain beggúlunore iskulot nizai buwá gorai aijjé. Hás gorí binnaloti Ruáingga ókkol beca beci duk far ar ze zikká faiyé híkka zaiyaré zan haraiyé, zetará zai no fare hítara beggúlunore dóriyaré sek gorí gór gór. Yá baade góttu niyalaiyaré iskulor mazé dola gorí raikkíl. Ehón foijjonto tarár halot beci nazuk dé hían tamam Ruáingga ókkolore zanaiyé. Yá baade aijja bout din foijjonto Cílhalit kempongot zulum goré dé híanor dhoore Ruáingga ókkol niyác foijjon loi no farer. Híya baade yó thaime thaime militari adde nega song goli goliyaré Ruáingga ókkolore dóri maradóra goré, híya baade don doulot saf gorí lut gorí loi zargói. Ehóno hítara fottí din zulum gorát asé dé yían elakattú zanaiyé. Bormar gormene Arkanot asé dé Ruáingga ókkolore zulum gorí dorbodor gorí felaiyé dé híya baade loti kessú hókukul insanottú ítararé solfadde, zeçé WFP tanzim asé dé híbattú Arkanor hár elakar mazé kessú soil fadde, héndilla Mongdur uttore ze zaga ókkolor mazé Ruáingga ókkolore Bormar gormene zulum gorí dorbodor gorí félaiyé hítarare híin zimmadari gorí dibolla kessú Ruáingga ókkolottu poçaleka manúic, mastor ókkol ar sáista manúic ókkolore zimmadari banaiyé dibolla. Ehón zimmadar ókkole tódde nizor koumolla duiyór hotá hoói duwá bec loibó, dedde híin foijjonto hítara hozom gorí félar. Tin hissar ek hissa de dui hissa ziín zimmadar ókkol asé híine gaib gorí féler. Mongdur uttore Tomburur uggúa manúic zibár nam Mastor Soid Ahmod, íba Mongdur Siddafarar mazé táke, ar híbar fúañti ar uggúa Soid Amin, ítarare Mongdur uttorolla nofarar zimmadar banaiyé WFP tonzime. Ar hás gorí Kenden Cerua sithilla hoóde yiánor mazé mustokil ofis banaiyé híbaye hé farar ocurumur góror mazé. Ofis banai baade WFP ttu de de soilore monzakka estemal gorér. Yar agottú tin motta foijjonto soil dil ek barar mazé. Foila bar diyé dé héttu 220 bosta hítara hái félaiyé. Yá baade dui barot diyé dé hébar 190 bosta hái félaiyé. Tin barot diyé dé hébar 210 bosta loiyaré hái félaiyé. Fottí bar hítara gorib gondar hók ókkol endilla gorí maçi gorí dedde. Mastor Soid Ahmod adde ar Soid Amin ítara. Yián farar gorib gonda maincé bordac gorí nofarí tamam Ruáingga ókkolore zanaiyé dé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró naya naya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.